In the name of Jesus. Apho Thixo inkaba yam yawela khona eSaphukanduku. Thixo wam, ndiza nombulelo ongasezisiyo. Inqabile Thixo okokuba umprofeti endaweni yakhe Thixo aphulaphulwe. Ndiyabulela Thixo, ngilihambile Thixo izwe loMzantsi Afrika, imihlaba Thixo ngemihlaba. Ndicela Thixo okuzayo, ndibeka Thixo isiprofeto ngoMzantsi Afrika kwanebandla lakho Thixo. Ndicacisa Thixo ingqondo yakho ngokuba Thixo ibangelwe intoni ebandleni kwana kwilizwe Thixo loMzantsi Afrika ngokubanzi. Thixo ndizihlambile izandla phambi kwebandla laseSaphukanduku ukuze Thixo wam kule yami indawo kungabikho nomnye Thixo ozawuthi andilibekanga icebo lakho ngobungcwele. Namhlanje ke Thixo ndiyavalelisa, andazi uba Thixo ngexesha kunyaka ozayo kobe kwenzeke ntoni, kodwa ke somandla kwazi wena okundithume kona Thixo wam nakulelali ndikwenze konke, ndiyakuthetha konke. Namhlanje Thixo wam siyanduluka sibuyele Mthatha kuba Thixo umsebenzi ebeswenzela igama lakho asishiyanga abantu Thixo bale ndawo bakukhalazelayo Thixo. Yenza ke somandla lo myalezo wokuqhubela nobe ngaqondi uba Thixo nguwe lo azi uba Thixo uthethile wagqiba. Somandla ndiyanikela kwakhona ngempilo yam kuwe. Mzimba wam Thixo, umzimba okhathele, umzimba odine, umzimba wenyama negazi, umzimba womuntu. Thetha ngawo Thixo ngolusuku ongqothe kwanto Thixo wam.
ukuze kusukise wena ngabantu bakho. In Jesus name, amen. Singathoba phansi bangcwele. Ngicela abantu abalapha namhlanje bayiqale lento bazokwenza intoni namhlanje. Ngicela seseza zitya zibe lapha eceleni kwami. Eziyazitya zibe ngapha kweqhonga zizawusebenza. Bazalwana, andimisi awe ndandishilo kuni. Ndathi uThixo ndimxelele uba ixesha lecawe liphelile. Ngoku ndizokuthula umyalezo wokugqibela kaThixo. Ndinekhumbuza ngamazwi aphume kuMoya Oyingcwele ngomvulo. Ngomvulo bendiyivala intente. Andakwazi ukuvala intente uMoya Oyingcwele ethethe kwavakala. Kwanyanzeleka ndiyi-extend for 2 days. Ukuze nazi bakutheni ndingakhange ndayivala. Mandifunde kwakhona amazwi athethwe nguThixo. La mazwi athethwe kuni kodwa hayi ngowenu, ngowebandla lonke, the body of Christ. Nonke khoyo phakathi kwethu uzawafumana la mazwi nge-audio. Abaye bawafumana ngoFacebook. Njalo ke abantu abalandela ikhasi lentshumayelo zami, abanye bayifumana ku-YouTube. Umuntu ongaqinisekanga ofuna uqonda uba lento endiyishumayo lapha ndiyaqala na, onedata abokazame abantwana bambonise ku-YouTube. Kunentshumayelo zami ezininzi ezihamba eSouth Africa yonke. Uthi nje Apostle Madikiza ivele ekhasini ubone zonke intshumayelo zami kwindawo endihamba kuzo, koLusikisiwe, koNgcobo, koGcuwa, eGauteng, zonke indawo endihamba kuzo ndimane ndishiya intshumayelo sifakwa phaa ku-YouTube. But ke namhlanje okubalulekileyo siyavala apha ekhaya. Phambi koba ndifunde la mazwi kaThixo, cela kwenza amazwi ombulelo ingakumbi kuBhulu Nkosinathi noTata uMthembu. Oko saqala lemvuselelo khange baphosa nolusuku olu. Ngomkhulu walo mdala kakhulu kunkola indlela yawandihlonipha ngayo uBhulu Nkosinathi. Tata uMthembu weske ubehamba noTata. Ndiqala ngabo ukubulela. Thixo nisikelele. Beningaxhasi igcobayo. Benize kuThixo ondithumileyo. Omama bonke abathe babonisa ukundixhasa ngandana zonke, ngemithandazo, ngezinwe. Mama Bhuku uThixo akusikelele umdala for ubungazentendeni yonke imihla. Kukhalaza abashakazi bathi abakwazi ukuzentendeni yonke imihla, kodwa wona umdala ungaka khange uphosa nolusuku olu. UThixo akusikelele mama wami, andikukhethi ukuba utheni umdala kwamama balapha bonke ngendlela othe wenza ngayo. Ndibulela bonke omama balapha elalini ke bangcwele ngende nikhankanya ngamagama, niyazibona, niyaziqonda, niyazazi. Ndibulela kakhulu nowekomiti yekhansila othe wathetha phezulu, kanti ndihlele nje ndihlele norhulumente. Ndiba kurhulumente ke ongakhange wandiphakamela weza kule ntente edelekileyo. Ndibonga bonke abafowethu abakhona namhlanje, bonke nje nabasazongena, odade wethu, abantu abatsha. Nkosi yam ndiyikhumbula kengele. Kula kengele ndizayikhumbula. Zange ndabona abantwana abancinane bayithanda kangaka intente elalini yabo. Ininzi bangcwele into yenziwe nguThixo kule lali. I'm telling you, nizobona sesimkile thina. Ininzi into eyenziwe nguThixo kule lali. Waze wanethamsanqa Saphukanduku. Xa uThixo ethi ndiqabile ube ungaphakathi Emkhombeni. Nali ke ilizwi uThixo alithethileyo okanye amazwi kubhalwe ke apha kuthiwa Rema during the service.
Monday. Uthe uThixo bangcwele ngomoya ingcwele thetha ngelwimi ezintsha zitolikwa. Akumnandi xa uThixo thetha ngelwimi zitolikwe. Uveliqonda awuthingaza khona into ngathi ingaba kutheni nguye nyani na. Once uthethele ngelwimi aphinda tolikwe nguye uqobo. Babe babini abantu. Uthe wakho mama umfundisi umanengene othe uThixo umbeka phansi kule ndawo wathetha sele ephansi ke ngoku into ebonisa uba noba umuntu ebexoxa leya imini umoya ingcwele nabantu abangazange bemva umoya ingcwele thetha ngesiprofeto selwimi bazibonele ibandla abangcwele lonke bekumele uba ecaweni noba kusewisile noba kusechurch noba kuserhabe. At least ukhona umuntu othetha ngelwimi ezintsha noba mnye azawutolika into zikaThixo ezisuka kuThixo zize ebandleni. Akokabiyo abangcwele kungabikho umuntu otolika itongues ebandleni, which means umoya ingcwele savalelekile kwi-area ntoni yelwimi ezintsha. Njengapha elalini uThixo bandinceda niyazi uba le nto ye-tongues akunto yacawe ezithile. Lonke ibandla likaKristu ngencwadi kaMark chapter 16 echaza uba ilwimi ezintsha kumele zithini zibe khona ebandleni. Asithi wonke umuntu abo umoya ingcwele athe wababela uba bathethe ngelwimi ezintsha bamele babayazi bayinxalenye izipho zikamoya oyingcwele. Uthi ke umoya ingcwele xa ithetha ibe ngumhla wesine kule nyanga yesine ku-2022 uthi ndizinzisa ubukumkani bam kuba lixesha lokuba ubukumkani bam bulawule emhlabeni. Lixesha lokuba nditshabalalise ubukumkani babumnyama ndimise obam ubukumkani. Ndehlile ndizohlangula ihlabathi. Ihloneleni imithetho yam newagcine amasiko am. Ngoba lo mkhombe ndiwuvulile, lumkelani ukuba uvaleleke ngaphandle. Lithuba lam lokugqibela eli. Uba uliphosile eli uzawuvaleleka ngaphandle. Ngenani ke bantwana bam. Ngalamazwi abangela uba ndingayivali intente ndinganishumayezanga ngalo mkhombo umoya ingcwele athetha ngawo, kuba ebandleni lonke ibandla likhakelwa ndim. Akekho umuntu ongasazi isiprofeto. Wonke amabandla endiwakhokhelayo koongcobo, koomqanduli, koongqeleni, eMthatha, Mount Elef, Gauteng, ayasazi isiprofeto. Sihamba naso phaya ebandleni and sisenzile sequentially. Akukho ndawo sisemva kuyo ngosiprofeto. But xa ndifike ebantwini abanjengane abangazinwathethwa abanye ba uThixo wayithethe ngomntwana walelali, uyanyanzeleka ndibuye umva ndiyolanda intshumayelo ndadlulayo kudala kuzo because nile basekile ni late. Hallelujah. So ke namhlanje masivale ngokunicakisela uba lo mkhombe lo uthetha ukuthini uThixo. All right. Kuphinde kwaMonday umfundisi umoya ingcwele wamthethisa uthi vumelani ubukumkani bam boniphathe. Uphinde kabini esithi vumelani ubukumkani bam boniphathe. Phambi koba ngcwele ndenza nantoni na, ake ngicacise ukuba yintoni ubukumkani. EBhayibhelini xa ufunda incwadi kaMatthew chapter 24 verse 14 kunomgca abantu abangawuqondi ukubaleka kwawo. Uthi lo mgca yaye ezindaba zilungileyo zobukumkani ziyakushunyayelwa kulo lonke ihlabathi okanye kuzo zonke intlanga kwandule ukufika kwesiphelo.
amazwi ayikho into esibona ngayo ukuba sifike esiphelweni ngaphandle kokuba kushunyelwe indaba ezilungileyo zobukumkani. Intoni lilishunyayelwa zindaba ezilungileyo, kodwa ezobukumkani kumanxa zizawuqalisa ukushunyelwa ngoku. Indaba ezilungileyo zobukumkani zezi siqalisa ukushumayela ngoku. Bekuyintoni kanti libishumayelo? Bekuzizo, kodwa zingashunyelwa ngabantu bonke. Bazishumayele abanye, kodwa imajority yabantu bashumayele indaba ezilungileyo, hayi ezobukumkani bukaThixo. Ngoku sisinyanzelo, akekho umuntu ongumKristu ozokwazi uba angqinelwe nguThixo engashumayeli indaba ezilungileyo zobukumkani. Yiyo le nto kuye kwagcwala umoya wokuthanda ubutyebi, umoya wokuthanda ukuzityebisa ngebandla likaThixo. Indaba ezilungileyo zobukumkani azizuvumela mfundisi okokuba agcwalise izipokotho zakhe ngemali eshumayela ngaphandle kobukumkani. Ayithi bangcwele indaba ezilungileyo zobukumkani zizawusilambisa, ayithethi loo nto, kodwa ubutyebi obufunyanwe zintshumayelo, abantu abaye bashumayela i-gospel kodwa bengamisi ubukumkani bukaThixo, batyebe ngaphandle kobukumkani. Yaye bangcwele, manithethe inyaniso, wonke umfundisi oye wanemali zonke, wonke umuntu oye watyeba etyebiswa igospel kodwa engashumayeli ubukumkani, ungaphandle. Khawubonise uba umuntu ongaphandle unjani. Revelations chapter 22 from verse 15. Kukhona abantu abangaphandle komkhombe, awukwazi uba ngaphakathi komkhombe ungekho bokumkanini. Akekho umuntu ozokwehlula umkhombe leyo kuthiwa manje ushumayele nobukumkani. Wonke umuntu ozawungena emkhombeni ngumuntu osebukumkanini. Ngamanye amazwi, bashumayele abantu kodwa bengaphandle komkhombe. Abantu baqhubile nebandla kodwa bengaphandle komkhombe. Ngamanye amazwi, abantu balandelwe ngabantu abaninzi kodwa bengaphandle komkhombe, bengaphandle kobukumkani. Ngaphandle ke mfuna nithi ngaphandle. Ngaphandle ke zizinja. Ngaphandle intoni? John bangcwele akuthukwa abantu apho. eBhayibhelini rhoqo kuthethwa ngenja, kuthethwa ngento engahlambulukanga. If kufaniswa nenja, yazi ba awuhlambulukanga, either usembulweni, either okuyo nantoni, kodwa into yenza ba ungabi ngohlambulukileyo. Akuzange eBhayibhelini kuthethwe kakuhle ngenja. So awuthula ngezinja aba dogs, ngabantu aba symbolism ebonisa uba phansi abantu abaninzi bashumayela bengaphandle. Therefore umuntu ongaphandle eshumayela ukuthiwa intoni, ufazwa nentoni, nenja. Khawuphinde. Ngaphandle ke zizinja, yeah, nabakhafuli, nabenzi bombulo, nababulali, nabakhonzi bezithixo, nabo bonke ababuthandayo, ababenzayo ubuxoki. Bazalwane bami, andixoki nikuzokwethuka. 1 2 iindawo ezisindisiweyo zizokwethuka. Futhi lento ndithetha nexesha, ngexesha nguMarch, xa kuyiwa ePasikeni next year, kobe kunje 1 2 1 2,
xa kuyiwa ePaskeni umnyaka ozayo konke kungekho nje abantu abaninzi abasindisiweyo bazoba bothukile. Ayikho enye indlela uThixo angenza ngayo ngoku ngaphandle kwento ezokuthusa umuntu ashwabuyile kuThixo. Insindiso iphelelwe yivalue. Insindiso ngangendlela ephelwe yivalue. Nomuntu osindisiweyo akusekho nto ejabulisa abantu abangasindiswanga ngaye. uThixo kufike apho onele khona uhlaziya insindiso yakhe ngokunokwakhe. It's a pity can't ingene kusiprofeto uni into details. Xa bendingenile kusiprofeto bendamixelela uba kwathiwani ngensindiso, but nje briefly xa ufika kwinsindiso wathi uThixo insindiso ufana nokunga uyiqala eqaleni. Wandibonisa uThixo idiphu, wathetha kum ngokwediphu nenkomo. Wathi uyayibona na idiphu, insindiso namhlanje wayifanisa nediphu. Uthi idiphu kunento ezimbini ezibalulekile zombini kuyo, ngamanzi nechemical lenukayo ebulala amakhalane. Uthi ke uThixo idiphu akuyo diphu xa engekho amanzi, namanzi ewodwa efakwe kwindawo yediphu awayo diphu, yidiphu ngenxa yamanzi nelayeza. Uthi ke itamangeli ba kuthakathwe phakathi ebandleni labantu abasindisiweyo. Wonke umuntu uthi ndisindisiwe nongasindiswanga. Le nto yokusindiswa yinto ye-lip service. Uthi ke ukuthi ndisindisiwe ngalamanzi, ngamanzi ukusindiswa phayidipini. uYesu mandithi ngalamanzi wonke umuntu uzidobha ngoYesu nongamfuniyo, nozenzo zakhe zichasene noYesu, kodwa uzidobha ngantoni? Ngokusindiswa. Uthi ke ngoku ichemical ayisaziwa tu kwezinye icawa, umoya oyingcwele nguYesu okhankanywayo. Ichemical engumoya oyingcwele kwezinye icawe akusathethwa ngokuthethwa ngayo, which means idiphu engamanzi wodwa engenayeza. Ndiyaboniswa ukuba xa idiphu injalo kwenzeka ntoni. Ndiyaboniswa inkomo izongena ediphini iyophuma ngapha. Iba nepicture yenkomo egcwele amakhalane, iyozithuthumbisa ngamanzi ngekho nto ezobulala amakhalane. Wathi ke ebandleni kunamakhalane amathathu emandukaxele awona ayingozi ebandleni namhlanje lisindisiweyo, because ichemical iphelile, ayikho ayaziwa, ayifuma engumoya oyingcwele. Wathi elokuqala ikhalane inkomo engena nalo. Wathi ke inkomo ngumuntu, amakhalane amathathu wachaza asemntwini. Wathi ichezane ngoyilanguage lapha ekhaya, ichezane lokuqala ikhalane ke ngesiXhosa sisono. Yabona njengoba sinakwi-pulpit desiphethe izono, abantu abasifuni i-pulpit ekuthethwa ngesono kuyo. Abantu abafuni izono zabo zithintwe, bafuna ukukhonza abantu nezono zabo zingathintwa. Uthe wathinta izono, next week abezi kulo cawe bayokhangela icawe as the prosperity, be healed, be blessed, be prosperous. Yabona lezo
akuthintwa kwasono, akuthethwa kwangomoya oyingcwele. Ezo inkonzo sezisisihoko. Inkonzo engathethi ngobungcwele, itawe engabeki phambili ubungcwele, sisihoko, imoshwari. Uba kuloo cawe okhonza kuyo uva kamnandi, udle isono, kungathi nomfundisi lo wakho. Uba ngabe kakhona umuntu olapha eMandleni othe pulpit wabetha isono emveni kwentshumayelo uye vestry, andana ngadebeza kanje bazonke abantu. Wathi ubetheka ngamntana abantu abakathixo. Yabona isono sikaThixo. Abasisono sikaThixo mangabethe abantu bakaThixo ngesono sikaThixo Satan. Isono sithintela insebenzo kaThixo. Sandla sikaThixo asisifushane uba singesindisi. Nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingevi. Sizono zethu, ubugwenxa bethu obenza uThixo afihle ubuso bakhe kuthi. Imagine itawe yendlazono kuba ubuso bukaThixo busekhona nakulo tawo. Isandla sakhe sisekhona na, indlebe kaThixo isaphulaphula na. Ngithe kunizolo bubi nobukumkani. Akukho mntu olabalabayo engekho bukumkanini. Uba awukho ebukumkanini bukaThixo, automatically wena useva ubukumkani bobumnyama. Awukwazi kungabikho kobunye ubukumkani. Cha, ngathi abo bukaThixo bebe choice, abunyanzelwa. Umuntu uzenga yena kobo angene ngokuva izwi, ngokuvitwa ivileyo, azichuzele ukulahla ubukumkani bobumnyama, ahambe ngobukumkani bokhanya. Kodwa uba ayenzekanga loo nto, yazi uba if awukhange uchuze ubukumkani bukaThixo, noma wena ucinga usafe, usebukumkanini onyanzelwa ngabo bobumnyama, the kingdom of darkness. Yiyo le nto ke uSathana engafuni tu imfundiso uba ichileke, kuba xa uthe wasindiswa uphume bukumkanini bobumnyama ungene bukumkanini bokhanyo bukaThixo. Wakufa awuyisiwokweni uyezulwini. Aliyolila eHadesi, lo elinda phi eparadesi. iHadesi neparadesi zi-waiting places, awukaye ezulwini. Akekho umuntu ovela afe aye ezulwini. Bonke othatha umkhulu okhokho abafele enkosini abakangena ezulwini, but bakwindawo esemazulwini. Yindawo esemazulwini iparadesi, bhalelo zulu. iHadesi wonke umuntu ofayo engenaThixo akonyuka uyehla. NjengoYesu wehla phinde wenyuka, yena uhla angazaphinde onyuke umuntu ofe because bokumkani bomnyama. Nizilumkele itawe zithe akukho siwoko, sezagwetwa. Yonke itawe ethintela abantu uba bazi ngesiwoko uba sikhona, lo cawe seyafa
ikwelo wafileyo yimoshwari sikona isihoko is your choice ukuya kuso and isihoko zange senzelwa umuntu senzelwa umtholi walokhu abantu azobangenisa phaya ahlale kunye nabo hayi for umuntu. That's why besela kosihoko but ukuthi sasengenzelwa ngabantu kodwa ayingomuntu sesihoko ngibonithethayo bazalwane ndifuna ni-understand ilast year yami xa nicinga intoni manje umfana ngangami ezilibazisa ndimshande nje bendisebenza imali enjengemali ndilahla umsebenzi ndifunde kangaka kanti asikho isihoko. Okay, xa nicinga mna andinayo imali yokuthenga utywala ndibusele andibazi utywala andazi icuba andazi amankazana uba imnandi semnandi ngoku kodwa ndandiyawucinga Thixo ndoba namankazana wonke elihlabathi ndishaya lonke icuba lelihlabathi ndisale bonke utywala belihlabathi benetshomi ezininzi xa ndifayo andife netshomi zam ndingasela nazo ndichaye nazo kodwa umngxuma wam wodwa ingaba basendifile ndiyaphi niphathwe nina ngabantu abangazinto kuthiwe uya kumawenu ephi amawethu awahlalanga ndaweni inye wonke amawethu othiyanoze ngelo mahlangu esokomondo nozulu abafele Nkosini abahlalanga namawethu othiyanoze ngena abafele bekhonza abantu uSathane nobe engamkhonzi yena othe akayamkela inyaniso kaThixo kaKristu okabawo waphupha. I'm telling you sanqhatho akukho kwandawo yabenguni asokufika akukho kwandawo yamazizi amatolo odlameni ohatele abakwena bonke asekufiwe kuya ngoba ufe wena uphi ukobuphi ubukumkani. Zonke iziduko ziphela phi ezinye eHadesi ezinye eParadise. To add more akukho nto kwangcwele esisiduko zinto zokutekethisana sikwazi ba ube nezihlobo zegazi apha emhlabeni ngwane cawe yekeke lengqondo yoba xa use ton church is a better church. Umbuzo wami kutheni manje kule South Africa isichilelo ngesiprofeto size ngumuntu okwiministry zikhona big churches ntela kwi-South Africa yonke isiprofeto esizezifuna kuThixo esidla elizwe sesithiwa sithile ngabantu ngam ekhona amandla amakhulu asenziweyo but why ibonisa ukuthi lento yamabandla masingasidli bangcwele ngamabandla ayizosinceda into yecawe into ezosinceda ngumoya oyingcwele noma ukweyiphi icawe ungayibeki phambili icawe yakho uzawuphosa umnyango kaThixo. I believe ngoku ndidiliza umsanza wecawe zenu aphelaleni nizawuphoswa ngamandla kaThixo nizinkonya ngecawe akudala wenkumo engcwele because ayingumoya ocalucalulo kumoya obunye kumoya uthando kumoya ubele kumoya uxolo kumoya obulumko kumoya kaThixo kumoya oyikuThixo umoya oyingcwele. Bantwana ubani ngenibuza ubani yintoni imfihlelo yami kumoya oyingcwele ngayithatha yonke into yami ushiye nje ntoni umoya kaBaba. Ndilihambile lizwe bangcwele ngibona ngathi manje nginaba ngemoto ndilihambile lizwe yabona ngokufika kwami tomorrow Friday ngiseplane ndihamba ngeshumayela ndolala only one night ngomso kumqhebe ngoLwesihlanu I must be in East London. Say, it plays it better than a ticket.
ndiyoshumayela kude ugqibile kuni ngoku wanga uThixo woxolo nothando ndingalize ngasekho mna la mazwi endathethayo ankenteze ezindleleni zenu ningabisakhumbula mna nikhumule lowo ondithumileyo onamandla kunami. I am a useless thing. I am just a nothing. I am nobody. Ubabalo lukaThixo nawe lukwanele. Ndithi nawe ubabalo lukaThixo lukwanele. Lenda ubangcwele ukumkani into uThixo ayithethe kum ngo-2017 wathi uqala into entsha. Ndabuza bathi kutheni ungayi kula mabandla amakhulu endiphuma kuwo like Assemblies of God, Faith Mission, African Gospel, Full Gospel, Baptist, wathi no ngamabandla wakhe lawo uyawathanda ngawenhliziyo yakhe kodwa uLuka chapter 5 verse 39 37 uthi akukho owamkela into entsha kwa oko. Akukho wamkela into entsha kwa oko kuba esithi endala inencasa. Wathi lamabandla wonke ngawake phathi asanambithe endala ngexesha lentsha. Can I prophesy? Ndithi sana sevana kwa education xa kuchintshwa i-curriculum imfundo akuve kuse kuthiwa iphelile kuthiwa bakhona into inkosi ka phase in and phase out. Ngamanye amazwi kufakwa lintsha kancinci so that ingablast ifakwa kancinci lintsha. Ngexesha kufakwa lintsha le indala iya icuthwa ngokucuthwa. Amen. Ibingunyaka wokugqibela u2021 ukwenza lonto. Phase in and phase out uqale ngo2017 uThixo introduce the new curriculum, the new syllabus of the Holy Spirit. Ngengoba abantu bazimpilo ezimbili prayers lona yabona change. People resist change. Abantu into etshintshayo bayifuna into entsha noma kuthiwa lento eluncedo once ibentsha. Abantu abanjalo kuthiwa ba-conservative, abantu abangafuni ukulahla endala naxa kuthiwa ayisasebenzi kuthiwa ba-conservative. Ngabantu bakaThixo abo benziwe nguThixo ba-conservative. Umuntu oyithatha oyitshaya isaqhuma xa ifika kuthiwa nguliberal. Umuntu oliberal yakufika into uyithatha ngobushushu abaleke nayo. Mamela ke oluhlobo kuthiwa zi-conservatives luyafuneka kuba apha phandle kungafika amaxuku nento athi isyllabus entsha nivele ingene kuyo nilahle eyenu kanti le ekuthiwa entsha ibingeyiyo. Then ama-conservative aqala athi ayisinge ingathi yiyo. So yiyo lento ndingaxhali xa o-Assemblies of God, xa o-African Gospel, xa o-Faith Mission, xa o-Full Gospel Church, xa o-Baptist Church bengakhange bayiqonda lento ngoku yabe ndiqala ngo-2017. Bekumele kakade babe conservative because bagcina into yabo eyashiywa ngotata uBhengu, ngotata uNgidi, otata uDuma, otata uChisa bengazovele bave into entsha bave balahla into endala ebinomsoco kanti le nto Madikiza ayiphumi kubani kuThixo. Sibani? So
andikwazi uba ndithi iyasemzwa of God ligwebe ngongayamkeli kwangoko lento entsha. Andikwazi ukuyigweba i-African gospel ngongakhawulezi lento entsha bayamkele. Andiyigwebi i-faith mission, andiyigwebi i-full gospel ne-Baptist. Bekumele njengamabandla e-Pentecost into kaThixo yaqala kubo bangathi xa kufika into entsha bave bayiwele kanti bamke nemimoya. Sivana? All right. But ilishwa nani ke? Nimamele? uThixo xa introduce into entsha zeke ebone ubungozi kwendalo. Siyabona? Akasoze uThixo aqale into entsha endala isenako ukuphumelelisa icebo lakhe. Angaguqula uThixo afune into entsha. Khona into ayibonileyo engene yawujobha umsebenzi wotata uBhengu, umsebenzi wotata uNgidi, umsebenzi oba uChiliza, umsebenzi oba uDuma. Khona ichaphaza elela ujobha. Then uThixo uhlaziya into yakhe kwalanto ebikubo uyayihlaziya. Amen. Right. Andiyinkuntuzi ke le endiyithethayo. Yintoni le eyavuleleka? Bazalwane, unless ithethwa ngumuntu futhi osinzwe oyaziyo, kuye kwangena i-witchcraft kumabandla asindiswe kakhulu. I-witchcraft yebangcwele apha elalini ngokuphakatha kungene ubugqwirha kumabandla asindisweyo. Kwasuka kwangawona ahamba ngesantya ebugqwirheni. Yadyobheka into yathatha uBhengu, yadyobheka into kaThixo. Kanti uThixo akathulanga nje uzame iceba maniqala into entsha ezontshula ihlaziye kwakhona into yam. Therefore lento intsha uThixo mandishumayele akunto ichasana no-Assemblies of God, akunto ichasana no-faith mission, akunto ichasana no-African gospel, akunto ichasana no-Baptist church, no-full gospel. uThixo ubonile uba if akanawuqala into entsha i-salvation ilimele. Nisihamba nam? Masibuye siyediphile ke ngoku as to prove this. Ndingumuntu othanda uba ndithethe into ndiyiprove ngokutsho kukaThixo. Nomuntu ongandikholelwa xa ndithi kwangena i-witchcraft kumabandla asindisweyo uzondikholela ukuba wathi uThixo ibandla elisindisiweyo ngoku lifana nediphu but engenatoni engenayeza. Kugcwele ntoni? Insindiso, amanzi, umoya ingcwele namandla wakhe, ikhemikhali ebulela amakhalane ayisekho. Nihamba nam? Right. Wawabeka amakhalane amathathu. Ndizela bangcwele andifuna ukuthi ndibethe icawe because umuntu obethe icawe uvela mise yakhe. Nimqabele? Ebangcwele umbona kanjani umuntu obethe ezinye icawe ephakamise yakhe? Uthi xa ibethe ubona uba ubethela uba ungazuphinde ngezimbulo, ungazuphinde i-African gospel, uhlala becawe yakhe. Anditsho anditsho bangcwele uba singalibala la mabandla amahlanu, i-Assemblies of God, i-faith mission, African gospel, full gospel church ne-Baptist, singene ministries, sithi ixesha lethu ngubani one-ministry ongaphumi kula mabandla? Mna ndikhuphuke faith mission, mna ndahlangula ukuze ndisindiswe i-faith mission, ndayozinziswa i-Assemblies of God. Ndingabetha i-faith mission ngokuqalisa pulpit ndingubani? Ndingathi umntu ondisuse intongo ndizibone ibhetele ndibethe i-faith mission. Ndingathi into endiayinendanezele i-Assemblies of God ndibethe izembulo ngaba ndeni ndisithenge sesidengekazi somntu. But xa uThixo
ethanda uvusa kantoni nento encincane ayihambise phambi kwezinto ezinkulu akuyizinto zokuthixo bakhe. Amen. uThixo wenza loo nto phangama and bangcwele babethonda umuntu mina ogreat ngendini ebandla elikhulu enqobo. Yabona manje bathe mthatha ukuba bethiwa ndisebenza amanzi mina akekho umuntu wayezoba namanzi athenga ngaphezulu kwawamphala mthatha anandanga lo kwi-ministry ye-deliverance kwaba right anithelekisi bayandazi ndihamba isikolo ndihamba izibhedlela ndihamba emakhaya ndeze-deliverance. Therefore xa kwakuthiwa ndifuna ukuzityebisa ngenothetha amanzi athengwa kula wam ne-oil yam thenga kakhulu but ndikhona andisusebenza siphosi kaThixo for my benefit ile mali ivangeli ndanyamezela umuntu andishiya ayewuthwala abuya nemoto ezinkulu nemizwa amakhulu andikhwesha ngodaka udaka intone zintetho zawo zandibetha bendikhwesha ngodaka ndanyamezela bendishubisa ngedaka kodwa ngoku it's my hour, it's my time, it's my season. Where are they with their big cars, big churches? Is it not? Ndiyamazela ibandla encinci ndilifaka uThixo ndagcina bambalwa ndabanika uThixo. Ndibiziwe ngabanye bathi mfowethu nosazibona uba uyabetheka akubanga abantu betheka ndikothi kungcono ngani ndibetheke ndikuye kunokuphuma phi ebokumkanini ndiyozityebisa ngaphandle kobokumkani. Nisakhona ndisebenzisa elalini yam ndiyabhodloza njengoba ndigoduka. Bazalwana uThixo akaloxuki. uThixo bangcwele lento intsha iqale nyana disapha emakhalaneni ndibana but u-2021 ibingunyaka ukuba i-old syllabus ibe igqityiwe but ngentoba abantu bengazi into zakamoya basahleli kuyo nansi ke into niyibhale phansi lezoyithetha ndithe xa kutshintshwa i-syllabus xa kutshintshwa i-curriculum akuve kuthiwe tshintsha kuba zii-phases abantwana kude kuthiwe ngoku iyekiweke le syllabus endala sakuba sabafundisa abantwana unyaka wokwenza loo nto wokuvala ciki ibingu-2021. Okay, alright, mandiqale ngale ndigqiba ka-21 bese ndapha emakhalaneni because ndithethe loqala sisona ndikawashila amabini njengoba bangcwele ndithe into engene kwi-salvation kukuthi i-witchcraft u-antichrist kuvuze ibandla lela ntoni lavuza kwangena umoya ka-antichrist wayenza imfundiso yethu yajavu yaduma sefana. Then kodwa kwakuba njalo kwanda i-demonic sicknesses kwanda izifo ezi-demonic ningabe kwadlunga amafufunyana amakhubalo you mention ezi zinto futhi kwakaba zihlasela nabantwana babantu abakholwayo. Nihamba nam uThixo ubeyeke ngabomu evule ngaboma bathi bangene amalani bangcwele ndiphinde ngayazi bonke abaprofethi ebene bazukisa nithi ngamadoda kaThixo bazawuvela ngoku ndilipha ngeleya xesha bekuvuza ebandleni amadimoni ezenzela ngenxa yesono sivulelweyo because i-demons zifumana i-penetration ngokungabethwa kwesono
ngokuvunyelwa abazalwane bangene nezono zabo zangena idemons zalixezela libandla sevala bangcwele right usathana uclever nangona edomje unjani uclever kwi-area yakhe nangona njani edomje wathi mabekhona abathwalayo bephethe ntoni iBhayibheli sevana abaninzi abathwalayo bephethe ntoni iBhayibheli andithe idemons kungena zona qha then kwakaba mathini mawuthwalwe amaxesha amaninzi ndithe kuni idemons zisebenza kanje idemons zisebenza ngokukhuluwa nobuninawa nizakhumbula amen ndathi usathana inkosi yamademoni into ebeyenza xa beyothwana bebe empowerishwa nge-bigger demons nisekhona amen ngamanye amazwi bebenikwa abafundisi abathwalayo abapostoli abathwalayo abaprofeti abathwalayo the super demons then izigulo ezisebantwini demonic sicknesses zibe ne-junior demons nisekhona then ilanguage yamademoni umkhuluwa uhlala ngumkhuluwa yiyona nto bekulula uba nibone eTV abantu besiwa okwempukane because umninawa uthethela umkhuluwa ibe ngathi impiliso ibingeyiyo akakwazi usathana ukhupha idemoni angashinto langahleka omnye yena bambe tata kuthela ungayenzi lanto nani ndidlamdla umademoni mina ngingwane ngathi chocolate ndikunika only 2 years ichocolate 11 because bekuphoke kakhulu lento yabefundisa abathiki Blackpool kodwa ipulpit zitshintshiwe ngo-2011 zitshintshiwe ipulpit ngo-2011 after World Cup ebesimhlophe kodwa baziyalambisa esimhlophe ziyalambisa zabekwe ecaleni kwaza ezithwalelwe akhuphe demons abantu bathi upowerful lo mfundisi no baphilisa ngedemons bakhupha idemons ngedemons ezabo sisiniya ngabakhuluwa ezisebantwini ngabani nawo kwabezana kwagcwala i nakwabezana kwabazakhoba nabo nakwabezana kwagcwala ikawo kwathiwa apostle bani prophet bani pastor bani unemimangaliso enemilingo yabangcwele imimangaliso akekho umuntu ongenza ummangaliso engenamoya oyingcwele awukho ummangaliso noma mnye ongenziwa ngumuntu engenamoya oyingcwele lento nithi imimangaliso yimilingo lento nithi bayaprofeta bayanivumisa ona lento basixaya kangaka kodwa ngubani umuntu owaza umuntu one-ID number 373581678523 yinto ngane manje si-benefita ntoni mani simamele i-ID yami xa ibizwa kufundile zileshini zemoto bazingenayo phaa siqhubekiswe kumfundisi kuthiwa umuntu ongathi uhamba ngerange ebomvu kulelo siphepha iyangena masibandeti umjoyi ikhona imali apho bhalela zileshini number ukhawuleze kumfundisi afunde yothini ungamthatha imoto yakhe ibizo uprofethi qathi tubele bhongo bizo ID yakho ecaweni ndibona ukuthi khona mhlawumbe ID yami ibiziwe hey Satan ndizolilumkisa abo baprofethi nabo bapostoli baphelelwe izondanshini nakunyaka 2022 sothi siya ngoSeptember kuba kasiwana bantakwethu Lord you are worthy to be praised Lord you are worthy to
uNkulunkulu kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi Yeah.
Siswa Tolo Junction. Part of the Holy Mountain. Saphukanduku. Part of the Holy Mountain. Saphukanduku bazalwana. Simdumisa. Simzukisa. Sithi voso wakho. Hallelujah. Indeed. Bengicinga nina bathunywe nguThixo ndithi. Bakuba amadimo ngokaThixo ndithi. Let me tell you bekwenzeka ntoni. Angashuma ke ngizawushumayela umkhombe. Ndiyavala. Ndiyakwela. Ndiyaqonda. Mamela. Leto ebeyenza thina abafundi beBhayibhile asina nexesha labe siyazi. uThixo ngo-2010 mandiyeke intethe because kuzintethe zokuxoka ezininzi. Nge-World Cup mazana ibukela i-first leg. Ndavala intethe emzinalo sisi kuqoqona. Ndabukela i-second leg uThixo ivala intethe. Kuzintethe ezininzi zokuxoka. Xa ndithi phinde uvuke uyimisa uyiphinde ngiqalela sithi yemisa intethe ngoshobonisa ngalokho. Lonke ixesha bengisabukela imqhatho ngabapostoli bobuxoki bemiracles zikaSathane nabaprofeti bobuxoki abaphiliza nge-demons. Anointing. It's an anointing. It demons as I am. It demons as this ukwazi ukumelana noqobo lwalentwija yobukumkani bukaThixo. Zonke demons ebezikhutshwa nabaprofeti nabapostolo bobuxoki bezikhutshwa ebukumkanini
Ndakunika zonke izikumkani zehlabathi ziphansi kwami. Athi uKristu kubhaliwe Hamba Sathane. Okumkani abaninzi balomhlaba uyababanga kodwa sizothi ngoku kuqala ubukumkani obutsha. Abungasusebenza ngamandla edemons, obuzawusebenza ngamandla kamoya oyingcwele. Mamela asothuki manthina lethu. Ufike uYesu apha etobhotha amadimoni ayegadara. Aveke unkonsele amadimoni amangcwaba. That's why ndilumkela namangcwaba. Inkonsela zamademoni uzozifumana phansi kwamanzi, uzifumane phansi kolwandle, emhlabeni uzifumane emangcwabeni. You don't know the spirits. Indeed, inkonsela zemimoya uzifumana phansi kwamanzi, phansi kolwandle. Akuphezu komhlaba, isenta yawo is a graveyard. Wangena eGadara uKristu, yangena lapho. Abazalwane belo xesha basamsearcha njengomanani nisandisearcha uba ingakugcobani le nto ingenileyo ngowuphi umoya. Abantu basandikhangela uba moya mninalo ongene kumfoka Madikiza. Khona sethwa ndistrong. Le minyaka mingaka ndasindiswayo. Ubunganoba sondibonile na. If ukholwa nyani. If awuboparafini. Bemele kudala undibona uba lo mfo wakhanwa ivangeli. Yamchana. Wakhanwa lelizwi. Nephila kuye. uYesu uyafika pha abazalwane bahamba nabo abangamazi amadimoni jongani bangwena noma ndiyaphi. If I go to Cape Town noma befundisi baseKapa abandazi kodwa salumuthi amadimoni aseKapa ayamazi uMadikiza. Noma ngafika eGauteng besandipopora man of God. One thing I know, ndisaya eGauteng amadimoni aseGauteng athi nanku lo Madikiza. Jonge wafika uYesu abazalwane basamdawuda. Ndithanda idemoni mna laphusuka lathi wena ndiyakwazi unguye uYesu unyana kaThixo ungandivisa ubuhlungu before time. Ngamanye amazwi njengabazalwane bengazi baxeshani amadimoni aqule alikhangatha ayalazi ixesha. Njengoba ibandla lilele koba bomnyama bokumkani akulalwanga zishift. Kabebuya basemini kungena basebusuku zishift. Ibandla lisalele liyahlebana. Abazalwane basaqaluka alula nangecawa amagqwirha united asebenza ngeshift.
ningalwa noSathane abazalwane kusenza uma uhlale nomntaweni wenyawe ingathi nisawuqalula umzimba kaKristu nithi ningalwa noSathane united yena noma kumkani never. Angilibalana uba nizohamba ngalamandla endihamba ngawo phambi obena lamandla endihamba ngawo susa imentality yekawe phambi amadimoni akhothame xa kubizwa igama lami esikolweni athetha ndisaya lebheki yasentabankulu kamamjiji ngathi ndiphuma kwami yabithetha entabankulu. Why? They know my name. Bazalwane libalamba ningafana nami nisaqalulana aphelale ngecawe sobe nibe namandla akadlala uThixo ngeunit qalulanani awunibetha amagqwegalelani united. Minus up sithola ufika ngizodwendwa bulali thola uviyana nje nikhozo kwemahakho naho kajoma iyodiweni lanto kajoma ngangayisi ngithana ekhaya hayi nje pastor kutheni mna ndoyikiwa ngabaphakathi belali yenu nidibene nibaninzi however practice bendizomisa ukufa ndiye emangcwabeni ndodwa ndathi mayisale phaya ekwayari ndiyobonisa uba kungangafiwa ndithanda uba ndihamba noThixo nabandithufelayo ndibancedile. Kobona isixeko kule lali emveni kwam isozibona andiboyithi ndiyawuphinde ndibuye babageza ndiyobuyiswa ingasebathule tu if bake bageza ndiza no7 poles nekwayari yami yonke times 2 hours xa kuthina abanye ungena abantu beneshift bangcola ufunde babale mna ngeworship make no mistake ngeworship make no mistake bambala abantu siqhayeza umkhathi ngengoma subhoshoza umkhathi ngengoma nani ngayenza loo nto khuphani ngengqondo bucawe church mentality denominationalism is a spirit not from God, from hell. Right? Tell them I'm going to be from the school of bishop, not bishop, not teacher. Unless the bishop wasn't your right in the time. No for this young time. But do something wrong to one so they are past Cuba. Utitoe mushimana ntude nkhalizana tuyengwane napha emhlabeni bazolana mina uma ndile nkosi utata phayixandeni yanginga shinto zami ke ngo ndiyakhothuka vele dali ngapha zabakahle imagine umzali wakho ekudisowner ekudisclaimer ungumntwana ongaka yani bezothatha kusemini qala wacula wathandaza ndimama ndisesibayeni wacula wathandaza wandibeza ndangena sorry uthi cobani mntanam usho bani utata wami cobani mntanam uyasebani angotata wakho lapha ngana ndazi sonse kuthiwa ndiyafana mandisisana nina no
Mntana mzokhala inyaniso uba angutata wakho. Unotata wena. Yo, ukusebuthi mntwana. Uthi hayi uthixo. Nam utata wam. Uthixo, utata want a disclaimer for God. Kwibhokisi yakhe ilapha. Lathi le ndoda ndiyabonga uba yathi ingabhubha engutata wam. Tata wam uthixo. God is my real father. Ukhona umuntu ongamthanda unyana wakhe. Ukhona umuntu ongamthanda unyana wakhe. Enza kakuhle kona wesi. Uthixo kwasho utata mna ndaphikwa. Hayi bangomna ndaphikwa ndingumntwana wakhayelwa nguyise. Wathi now andizalanga wena ndizalelwe nguThixo. Uma Mboyisa ngumama wakho nje. Amen. Ndihlekisa. Yafuna ukuhlela. Inzima kuyala bekhaya. Umama uzalwa ngutata uJoseph. uJoseph wale ethonde lephondo eFlagstaff. Asuku makhulu uthita le eMatatiyela umakhulu. Abe nguMaria igama lakhe. Alantu uJoseph ngapha. Ayodibana noMaria. Athi utata wam awuzalwa ndim we. Aniva le mystery. Manje ngiphinde ndithi umakhulu wam nguMaria, tata mkhulu wam nguJoseph. Umuntu ondize ngayo ngubani? Ngutata. Utata wange disclaimer.